Selamat hari Minggu madihita saluhutna. Goar ni minggutta sadarion, ima di minggu pa 22 hon dung Trinitatis. Hasitulu sadaon ni debata, doho topik dihaholongi Jehovah do saluhut bangso. Atong marede mahita sia buku de nomor 526 ayat sada saha rodi ayat tulu. Marhite-hite goar ni debata ama, dohok goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus.
doho goar ni todi parbadia, na tumo palangi doho tanoon. Amen. Ise do na jadi nakok tudolok ni Jehovah, jala ise do na jongjong di hajongjongan ni habadion nai, halak partangan na lidang, dohot na yasroha. Haleluya. Martangiang mahita, alih Tuhan debata pargogo na suhatu dosan, amanami saliling nililingna, asini rohamdo na mga ramoti hami, siyan na saylaon, rasi rasanuaing, jala asini rohamdo na mga lehod barita na ulii, gabe hanguluan nami, saya si maroham, say buhay marohanami jala lehot todim na badiay, asa huatu si hami sude panogunogum, dohot pambaynammu na balgay, payam mahatam di bagasar rohanami, asa mardame jala sonang hami, jala lam ibaru rohanami, marhite-hite anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Marede mahita sia bukwede nomor 126 ayat sada. Patik ni debata di minggu sadarion, imas yan Galatia bidutolu ayat 20 alu. Dang mardia ibar di si Jahudi manang gorik, hatoban manang anak mata, bawa manang paropuan, aisada dohamu saluhukna di bagasan Kristus Yesus. Atong rak mangidogogo mahita sian Tuhan debata. Ale Tuhan debata, say pargogoi mahami, mangulahon na hobartu patitmi. Amen. Marede mahita siya bukwede nomor 160 sada, ayat sada saha rodi ayat 2.
Patopoti madosata tua dopan ni debata martangiang mahita. Ali Tuhan debata pargogo na suatu dosan jala amanami. Hujau hami doguarmu na badiai. Ala na targogot hami marningot dosa nami. Sai marasini roha mahomi dahamion. O Tuhan Yesus Kristus anak ni debata, nagabe jolma alani hami. Namate jalana hehes yan namate, nama naik tu banua gijang doho mangodihon hami. Asiroham dihami, sai patotong madihami roha hamula teotuho. O todi parbadia, pangapul dinamar sakroha. Pamalum masaluhut na bernit binain li dosa nami. Roma ho mangingani hami, asa marlas ni roha hami mangulahon lomo ni roham. Hodo parhitian ni nasa asi ni roha, sayunang tulak hami. Say tangihom mahami, ho ale debata ama, anak dohot todi parbadia. Amin. Baga-baga taringot tu hasesan ni dosata. Adong do dihita situan ni malim na songoni, na hudul di siamun ni habangsa ni hatongamod di banua gicang. Di baheni tarbay ni bana do panguluhon ro di ujung na akan nasadok ro tu debata marhite-hite ibana. Na mangulu do ibana toktong asa ditangyakon nasida. Hasangapo ma di debata na di gicang. Amin. Marite mahita siap buku ede nomor 674 ayat sada saha rodi ayat 2.
Misal di hari mingguon dienet sian sada Yohanes biduopat mamuka sian ayat pitu sahat rodi ayat 12 tajahama marsikat sorin hamu aka haholongan masih haholongan mahita aisia debatado haholongoni jala ganuk na marholong ni roha ima naung tubuh sia debata jala ditadado debata. Sian odo gabe patar holong ni roha ni debata na tuhita. Sian naung sinurunai anak nana sasadai tu portibion. Asa mangolu hita marhite-hite ibana. Hamu aka haholongan anggo songoni holong ni roha ni debata di hita tamama nang hita masih haholongan. Ima sahatna martua doakan na tumangihon hata ni debata jala na upiopsa. Amin. Mari demahita sia buku ede nomor 725 ayat sada sahat rodi ayat 2. Taha tidak ko maha porsiaw tay, songon nahina tidak ko nidongat ta saha porsiaw di sadok portibion, rap mahita madok. Au porsea di debata Jahoba, ido ama pargogo na suhatu dosan, natu mapalangi dohotano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jahoba na sasadai, imana tinubuhon ni si Maria, nagabe-gabean si atod di parbadia, andorang suabubuhan. Ido tuhata na tumaon na bernit di panguhuman ni Silatus, na mate tarpajal do ibana di hau pinarsilang, na tuat tuban watoru dung ditanom, na mulak mangolu di ari patoluhon, na manaik tu surgo, lau hundul tu siamun ni debata Jahoba amanai, pargogo na suatu dosani di sima ibana pai mamulak sogot tu tanoon
manguhumi halak na mangolu dohot na mate. Au porsea ditodi parbadia, jala adong sada huria na badia, huria hato panihala Kristen akan na badia, dohot dihasesan ni dosa, dohot dihatai namando, mulak mangolu sogot daging ni halak naung mate, dohot dihangoluan na sora suda. Amin. Tabegema kor sian punguan ina maranata diuduti kor sian punguan ama agape.
Korsian penguan amagape.
Tikting namasa di mingguta sadarion, na parjolo, na naeng marbagas, tikting parjolo, naeng majalo pasu-pasu pabagason ma Denis Romulus Sirait, anak ni amang timbul harapan parulian Sirait nahinan, tubuh ni inang Mariati Magdalena Boru Gurning. Ruas ni HKBP Cibubur Resort Cibubur, Sian Huta, Jalan Jati, nomor 10 Sia, RT 06 RW 006, Kelurahan Cibubur, Manang Wiksada. Dot Oroanna Stefani Septina Boru Simanjuntak, Boru ni Amang Duaman Parluhutan Simanjuntak Nahinan, tubuh ni Inang Risma Boru Simamora Nahinan, ruas ni HKBP Sintang Resort Sintang Distrik 28 Deboskap, Sian Huta Jalan Oevang Oerai Gang Batubara Sintang. Pamasu-masuon di Patupa hari Sabtu tanggal 20 Sian November 2025 di HKBP Cibubur Resort Cibubur masuk pukul 10 WIB. Tikting Parjolo, naeng manjalo pasu-pasu pabagason ma Tony Wine Holiday Sitorus, anak ni amang PNT mangantar Sitorus, tubuh ni inang Tiurma Boru Manurung, ruas ni HKBP Cibubur Resort Cibubur, Sian Huta Jalan Taruna Jaya, RT 0 Sia, RW 05 nomor 08 Kelurahan Cibubur, Manang Wik 10. Dot Orwana Rani Valentina Boru Lumban Toruan, Boru ni Amang Sahat Parulian Lumban Toruan, tubuh ni Inang Tumiur Boru Siregar, ruas ni HKBP Cibubur Resort Cibubur, Sian Huta Jalan Jankes Ade Munjul, Manang Wik Tolu. Pamasu-masuon di Patupa hari Sabtu tanggal 10 Tolu Desember 2025, di HKBP Cibubur Resort Cibubur masuk pukul 8 WIB. Tikting Paduahon, naeng manjalo pasu-pasu pabagason ma Hendrik Maulana Hutajulu ST, anak ni Amang Manuara Tony Sartana Hutajulu Nahinan, tubuh ni Inang Ida Komsiah Boru Sibarani, ruas ni HKBP Cijantung Resort Cijantung, Sian Huta, Jalan Tanah Merdeka, Gang Ali, RT 010, RW 004, Kelurahan Rambutan, Dohot Orwana, Deborah Agustini Boru Manurung, Boru ni Amang Lefrin R Manurung, tubuh ni Inang Manuntun Boru Lumban Toruan, ruas ni HKBP Cibubur Resort Cibubur, Sian Huta Jalan Rawa Bola, nomor 10 Onom, RT 02 RW 07 Cibubur Manang Wiksada. Pamasu-masuon di Patupa hari Sabtu tanggal 22 November 2025 di HKBP Cijantung Resort Cijantung masuk pukul 8 WIB. Paduahon, Dewan Koinonia, Sekolah Minggu, pembagian liturgi, fragmen, gerak lagu, dan tari-tarian untuk sekolah minggu dilaksanakan pada hari Minggu di kelas masing-masing yang dipimpin oleh guru sekolah minggu Prateka TK kelas 1, 2, 3, dan kelas 4, 5, 6. Apabila masih ada anak sekolah minggu yang belum mendapat kegiatan, ditunggu sampai hari Minggu tanggal 10 November 2025 dan menghubungi GSM di kelas masing-masing. Patoluhon, Dewan Diakonia, Seksi Sosial, Tabuan ma ditanyakta akar ruas nihuria na di bagasan parsahiton songon naung tarsurat di tiktingta. Komisi Kasih, hari Rabu tanggal 10 Sian November 2025 di Patupaon Nihuria do pelayanan Komisi Kasih masuk pukul siawib maringanan di GSM Gloria Lantai Sadang. Paupaton, Panitia Pesta Tahun Transformasi Pesta Gotilon HUT HKBP Cibubur 46 tahun hari Senin 17 November 2025 Patupaon Nihuria do pembubaran Panitia Tahun Transformasi Pesta Gotilon HUT 46 tahun
HKBP Cibubur masuk pukul 10 siang WIB. Maringanan di GSM Gloria lantai sada. Palimahon pangunjungi pertanyaan WIK. Hari Rabu tanggal 10 siang November 2025 Patupaon ni Huriado pengunjungi pertanyaan WIK sada sahatu WIK 12 Maringanan di gereja masuk pukul 10 siang WIB. Nama ngisi kur Ima SPH dot seksi ama Losman sohot majolo sude pertanyaan dot sermon kategoria. Paonopon Minggu ujung tahun parhuriaon. Hari Minggu tanggal 23 November 2025 Ima Minggu ujung tahun parhuriaon parningotan di akanaung moding jalajahan notado akka guarni ruas naung moding na tahun parhuriaon. Papi Tuhon Parguru Malua tahun ajaran 2025-2026 dohot parmingguon ibadah khusus. Mamuka hari Minggu tanggal 23 November 2025 mansohot majolo Parguru Malua dohot parmingguon ibadah khusus domutu persiapan Natal ni Huriata. Pawaluhon Panitia Pembangunan HKBP Cibubur periode 2025-2027 laporan parhepengon Panitia Pembangunan Boima Tajaha di Warta Naung Tatiobe. Songonima tikting di mingguta sadarion aka tikting namangihut Boima Tajaha natar surat di Warta Jemaat marhite barcode na adong di bangku gereja. Mau lihat ya. Tabege makor sian wik onom diuduti kor sian wik sia.
Marede mahita sia bukwede nomor 640 ayat sada sa rodi udukna uhut tapasahat mapelean sada A dohot sada B.
dameni debata na sumuruk siasa luhu naroha ima mangaramoti ate-ate doho pikiramuna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hamuna kadonga saha persiaun hatani Tuhata turpuk jamita sipa husor-husoron ni rohata di minggu tasadarion minggu pa-22 dung Trinitatis imana tersurat di buku ni panurirang Maleaki bidusada mamuka maisian ayat sada sahatu ayat onom Maleaki sada ayat sada sahatu onom tapai hutihu madibagasar rohat tabi Oma hata luba-luba ni Jehovah tu Israel marhite siap pamangan ni si Maleaki nunga huhaholongi hamu ninna Jehovah alai didok kamudo marhite hiteaha hami dihaholongi ho dasye saudonian hahani si Jakob ninna Jehovah hape si Jakob bo hubain hasudungan ni rohaku alai yang gosye sau nunga huhagigihon jala hubain akadolok nga gade halongonan jala partalianna nunga hupasahat tuat tuasu aka nadi parhorsihan tuksura dohonon yedom nunga niat tartabak kami alai marhobas mahami mangulahi paulihon aka turanggong songono dohatani Jehovah sebab nasida paulihon au muse mangaloha gade goaron ni halak nasida luat ni hajahaton jala bangso panginonaan nirimas ni Jehovah saleleng nilelenga ikosanga do idaon ni matamu namai gabe dohono munama tibullo Jehovah sogot salpu siap parbalohan ni Israel iko pasangapon ni anak amana jala anak somang tuanna molo ama au di dia do hasangapokku molo tuan au di dia do biar mida au songono do hatani Jehovah sebab tuhamu malim aka napale aguarhu hape lam didok kamudo marhite hiteaha hupaleahami goarmi ido sahana hamuna kadonga saha persiaum hita hurian itu hatta narak marpungri minggutas sadarion lau mamuhai hatorangan ni turpuhon hucoba majoma baidua ilustrasi na jepek parjolo sahari dina sahali sai muruk go sahala dana bawa tunatorasna manang tuo makna aladangolo makna manuhor sipatuna nai baru leleng sai diele-hele anak ngaono makna asa dituhor sipatu nai barui
alai dang olo omak naman muhor. Tutu ia tubuh rohani dana homangido sipatui na dibereng ibana ro sipatu ni donganna hadiah ulang tahun sian omakna lomohia rohani dana hon mamerek sipatu ni dongannai alani saidi elekibana omakna asa dituhor sipatu songoni alai dang olo omaknai disadatiki adong mahatan dana ngaon mabait tarsonggo pakilalanyo makna didok dana hotu makna songonon tuk sahali dakyaho olo mangaliam manangahatuau ninna hola didok dana hisongoni pitorsip o maknai jalabingung sai marhusori rohana dingot sudia kana haci nati naon nyama omak naon ai betul-betul perjuangan do di tahun omakna lau manubuhon anak naon hola di dalam kandungan dana hon tolu hali omakna naing mati hola ni si sorang dana hon onom tahun baro-baros sudi pamatang naon nanggo 5 sentipe dangadong na yes kulitna lapatanna tunga pada loja do mak naon memperjuangkan ngolu ni anak naon alai ko begion na mahata dakyaho ulu mangalian manangahatuau hati tia rohania omak naon gabi tangis ibana napaduahon dinasahali adong masa dana boru litun melarikan diri siap jamuni natorasna tutu ia lari peibana ala na dimuruhi natorasna do jala ia dimuruhi natorasna peibana ala adong hasalanna alai hasalanai daktar jalo rohania dana hon ujung ngalari bana lituni bana siap bagas ni natorasna disadaborngin malehia mapakilalan ni borunao dangadok kepeng ujung ngalau mai bana tujolo ni parjual mi sai di pabereng-bereng ibana ma akajol mana mangalang mion satadi bai sai di boduti bana mati jurra alani malena dihilala hapedi parrohahon napuna perjualan mion ujungnya di jauh maibana isuruh hudul iliam masa piring di bana mion dialang dana homa mion duk satonga dialang pitor songgok maibana tangis moki hokik ro perjual mi di sukun ai bahasa tangis so odo pedi tadahua winang alai tuk songoni maholong ngirohap tuau hape omaku agiaotik dak parduli tuau nina malodo nya tukang mion baholan odo pe hutadaho poang torido koko holong rohaku tuho hape omakmu mulai sian name meto sahat nuang diliak komangan hape idok kodak parduli omakmu tuho nina ola ni majo cerita teu nak pagoda ku cerita tau na cakamanginan nuaing dia mana naing dohonon ni cerita itu hita jo do hita jolma songoni manarita tuaro panni tu hatai jo do hita madok dak kolong berohani Tuhan itu hita ala ro parsahitoni tu hita jo do hita madok tu Tuhani dak parduli be Tuhani dingoluta ala ro partuk Tuhan sisaoti hitu hita gade pitor lupa do hita dia kana godang daulina denggan napi nasaha ni debata dingoluta holan ala ni sisaoti parsahiton nama satu ngoluta
tai. Hamuna kadongan songoni donuain bangsa Israel di turpuk tahun. Jadi di turpuk tahun nunga haluar bangsa Israel sian habuanga Babel. Nalasar rohani bangsa Israel haluar siap kabuanga Babel. Dakinata 70 tahun nasida marhacitaci di habuanga Babel. HP nuaing nunga bebas haluar nasida jalai komulak tu bonani pinasana tu Jerusalem. Lasiar rohana sida, marikati nasida, manortori nasida, alalas ni rohana sida. Alaiduk sahat nasida tu Jerusalem, kecewa, terhirim nasida. Buasa kecewa, ay dangadok si panganon. Dangadong jabu, sude tarulang akatano, tarulang bagas joroni debata. Ujungnya gadi adong nasida madok tumagok kiado hita di habuangan. Buasa tar di paharuar Tuhani hita lau pamatehon. Tumagok mamulak kita muse tu habuangan Babel. Dak kolong berohani debata mamerek kita. Saima di padok nasida. Dianggap nasida na soholong rohani debata. Didok nasida na naik pamateho sakak mi debata. Ubay karuar nasida siak kabuangan Babel. Alani ma disuruh debata. Panurirang maleaki. Pasahat tok kata ni debata. Tona luba-luba ni debata. Tu bangsa Israel. Nau mulak. Tu bona pasogik nasidai. Tu Jerusalem. Parjolo sahali hatami debata napi nasahat ni panurirang maleaki ima holong rohani debata tu bangsa Israel. Dia holongi rohani debata. Siap mulai na jolo, siap pamiliton ni debata tu bangsa Israel. Di paharuar debata nasida siap kabuanga Babel. Di paharuar debata nasida siap perhatobana Mesir. Di dongani di ramoti debata nasida. 40 tahun mardalapat siap Mesir tu tano kanan. Jala masuk nasida. Tu tano kanan. Tano habaoran ni susu. Dohot situa niloba. Ima patuluhon. Holong rohani debata tu nasida. Dipilih debata nasida gadi anak ngagabe bangsona. Dang nau balga bangsa Israel. Si anak ka bangsa nasing. Alai ima patuluhon. Balgani asi dohot tolongi rohani debata. Dang dihirim debata hiya benian. Haruar hata. Dohonon nasida. Marhite-hite aha. Kami dihaholongi ho. Dang dohonon nasida hiya beniani alai didok nasida ala dang dibereng nasida akan aulina denggan napi nasahat ni debata tu bangsa Israel alanina naing dohonon ni si maleaki holong rohani debata tu bangsa Israel jala puncak kolong ni rohani debata di paharuar debata nasida sian habuanga Babel tu bona pasogik nasida tu Jerusalem. Napaduahon si Saudo anak siakangan ni si Ishak alai si Jakob dipilih gabi hasudungan ni rohana. Lapatanna dang mungkikian Israel piliton ni debata gabi anaknya. Ai sonasida bangsa nau burju. Dang nasida bangsa nau mora. Dang bat nasida bangsa naung ringgas marminggu. HP nasida dipilih debata. Gabe bangsona. Gabe anaknya. Gabe songo contoh. Tuaka bangsa nasing. Patuduhon. Songo dia holongi rohani debata tu jolma. Songo dia holongi jolma tu debata. Alai alanyasi dohot tolongi rohani debata. Di pasahat debata. Hasudungan. Hak anak ni debata dohok bangsa ni debata tu bangsa Israel sendiri. Dua anak ni si Ishak, anak siakanga si Esau, anak si Paidua si Jakob. Anggo seharusnya nian ikko si Esau do namanuhuk tahta harajaun Israel. Ikko si Esau do nian anak si bulang-bulangan
di tengah-tengah ni hala Israel. Alai rode bata madok si Jakob. Naso mungkin didok rohani jolmai dipilih debata, dipabaki debata si Jakob jadi anak hasulungan ni rohani. Songonido bangsa Israel dipilih debata Israel dangalani burjuna sida alai di somba belganiasi dohot tolongi rohani debata hitape anggo mamerek siad dosa teinian molo mamerek sian hamala sota mamuji pasanga potuhani dak patut hiabenian lianon ni Tuhani hahipason akagajang nyumur dihita mamere ngakahahurangata dosa tanah salilingon nunga iko kato piak kitanian jauh nalapon itu hatta alai di somba belganiasi dohot tolongi rohani itu hatta tu hita dilihat Tuhan hidup ya kagajang umur dilihat Tuhan hidup ya kanariko dihita ubal gaholonga sia rimasna sia muruk nama merek kita ido nama satu bangsa Israel dipilih debata bangsa na jugul bangsa na takangi jadi anaknya jadi bangsa na patoluhon holongi rohani debata tu bangsa Israel martudu-tudu tu haroroni Kristus tu portibion ido nakinan ido nga di ayat 5 iko sanga idaon ni matamu namai lapatanna iko ni daon ni jude jolma haroroni Kristus tu portibion parjolo holongi rohani debata disuribana anak nganasa sadai rotu portibion lau palbahok kita jolma di banuagi janginganan ni Tuhan Yesus di surga tahta harajauna alayalah holonga roibana tu portibion tubuibana di barani pinahan di inganan narotak najorok lau palbahok kita jolma imana parjulu holongi rohani debata tu hita jolma na paduahon rade Yesus mate di hopinor silang lau paduahon hita jolma manusia patar tarida do holongi rohani Tuhan itu hita dakkola di hata ibana madok kolong rohani alai dipatudu hombar hite pakbahenan dipatudu hot Tuhani do holongan belgai tu hita jolma alani dak patut hiabenya sukunon ni bangsa Israel mar hite aha hami diha holongi ho ala tarida do holongi rohani debata tu bangsa Israel bangsa na pinilik na parpudi iko pasangapon nyana goamana anak ni debata do bangsa Israel dipilih debata Israel jadi anaknya diharapon debata bainon ni Israel manian songo dia hubungan dadengan tu debata ala amaro debata dinasida dihamu amanami nanami taingok majwa kaya nakota na dijabui lasia dorohani natoras molo disuruh anak ngapitorolo ido akainang nalasa rohata molo tasuru akanak kai tu horjo miak pitorolo nian unang ibolak kita apalagi unang yalusi unang yalo hita nasugua rohata molo dialo ya anak kota hita gari holani bolak pehita ngamajiar hita ido akamanginang las ni rohata holata suru ni mananga hata doktu anak kota pitorolo pitorlao unang mangalo-alo songoni do debata nalasa rohani debata molo dioloi bangsa Israel hata na pinasahat ni debata tunes nalasa rohani debata mololo bangsa Israel pasangap pod debata ala amaro debata dingolu ni bangsa Israel anak ni debata do Israel bangsa na pinilik ni debata do nasida ala nina na yang pangidon ni debata marhite si maleaki mangolu manasida songo hubungan ni anak tu debata naik songo nima Israel doho debata ikonuduk ma bangsa Israel tu akatikina nangro ima songo kataridan balgani holongi Tuhan Yesus balgani holongi debata tu bangsa Israel hamuna kadongan hita don wain bangsa Israel na pinili ni debata
gabi bangsona. Dakola jolmada di timur tengah be bangsona pinilli ni debata. Dakola bangso Israel namar porang nuaeng be bangsona pinilli ni debata. Alai sudehi tahun anak bangsona pinilli ni debataro. Dihaholongi debataro hita salu. Hita be mama mereng akka pardalanan ningoluta. Dia holongi debata dingoluta nang di tonga-tonga ni keluargata. Sudedo ngolutaon holat tadda halongangas yan debata. Sudedo ngolutaon holan holongi debata. Hola boy pehita mardalan holongi debata do itu hita. Hola boy pehita marhosa daktarasa belganiasi dohot tolongi rohani debatan. Terus do dilihat Tuhani holong itu hita sahat tunuai. Alani dang diharap po dewata molotadok marhite-hiteaha kami dihaholongi ho. Patar holongi debata dihita saluna. Dilihat debata kanarik koti dihita. Dilihat debata kasih pangano parabito di tonga-tonga ni keluargata. Alani tapasanga matuhatai marhite namadok tibullo jahuba lapatana patut ibana si pujion si hamuliate hono tua katikinanengro tapuji maibana dala tamak kamuliate hona kapasu-pasu na pinasahat nai tapuji matuhani dingoluta dala tamak kamuliate hon balgani holongi rohani Tuhani tapuji tapasanga pibana tapati bulgoara dingoluta nang di tonga-tonga ni keluargata. Amin martanyang mahita. Ali Tuhan debata amanami namar habangsa di Banua Gijang. Mauliate puji-pujian di sobbah rohanami Tuhan. Nunga dipakulingi hohami. Marhiti hatam na pinasahat ni panurirang maliaki tu bangso Israel. Lausilo Tuhaku rajumihami. Hatam di minggu nami sadarion. Marhite hatami Tuhan dipaingoto bangso Israel dipaingoto nak kami huriam di bagasat tikion holong goroham dihami holong ngirohami do Tuhan nahu haumuliate ho kami marhite minggu nami sadarion suatu katami tu bagasar roado pikiran nami asa marurak marparbui hatami asa hatami Tuhan nagabi gogo tukot sulu-sulu dihami lau manguduti ngolungol nami tu akatikinan engro nak tu akatikinan engro pe Tuhan tok tong go pesihol rohanami tok tong matu hapa kulingi ngolung nami asa hatami naga behad danga bataba di ngolung nami aso nang manibil hamis ya dalam munasitongi ale tu hade bata manami na marhabang sa di Banua Gijang di minggu nami sadariot tu haku bak kami tu adopamu akka perdalanan ngolung nami dohok keluarga nami asiro hat Tuhan iring-iring togu-togu pardalanan ni keluarga nami bi pada wakarsak pada wabataba pada parsahito sia tonga-tonga ni keluarga nami tabay ma Tuhan akapasu-pasu akasilas ni roha di tonga-tonga ni keluarga nami asa toktong marulupulo pami mamuji pasangat poko nang akayanak ko nakapahopu Tuhan nau pinalumehomu di tonga-tonga ni keluarga nami bi manang di dia bina sida maringanan nada manang na jonok siak kami ramoti na sida saluna tabaya kapasu-pasu silas nirohay nang dinasida molo di baga sa parsikolana kaya nakon nami ramoti na sida labor hado lamulak sa parsikolana buka rohado pikiran na sida asa takas dia tu sinasida akka parsiajaran na pinasahat ni guruna asadong musela benasida na mga luli makalujaho parbinotoani molo na mga luli karejo akaya nakon nami Tuhan nasiroham say patongom matuhan akaparkarejoan na hobartu nasida bi asang giat ho marolopolo marlas ni rohan ang nasida mamujiho molo naung dapok karejo pe tabay silas ni rohay ngasang giat marhitisian itu halam ditada nasida sidot tolong atong ho matuhadongan nami mia maringana di tonga-tonga ni akabagas nami bayi nakabagas nami tu habagas silas niro hadihami lumobi mamujiho pasu-pasu akka keluarga nami pasu-pasu akka parianak panon nami pasu-pasu akka ulaw nami asang dia marhita kaulaw nami saha pasu-pasu minak tu tonga-tonga ni keluarga nami suak songon itu hadi minggu nami sadarion nunga hutangi ho kami
marhite warta tikting di tonga-tonga ni huriam, gudang na naik si hamuliate honon nami, gudang na naik si pangidon nami tu adopamu, tarlubima Tuhan, disakap parbogasonnya ka anak dohok boru ni huriam, tarlubi Tuhan, di si Denis Romulus Sirait, doho Orwana Stepani, Septina boru si Majuntak, suak songoni di si Tony Wine Holiday Sitorus, doho Orwana Rani Valentina boru lubatoruan, suak songoni di si Maulana Hutajulu, doho Orwana Deborah Agustini boru manurung, asirohat Tuhan, disakap rencananya anak doho boru ni huriam, dinanaing majalo pasu-pasu perbagasun nasida diakari Nabi Nuhul nasida, pakai mahuriam na meti Tuhan, parhiteamu, mangapeho pasu-pasu nasako itu anak doho boru ni huriam, asaga ripe na terpasu-pasu, ripe na berbahagia marlas ni rohana sida tu akatikina nangro, nak tu akatikina nangro, tabaya kasilas ni rohaidi nasida, asanggia marhitesian itu halam ditadana sida sido tolong, suak songonima Tuhan nang ragam yakapakkubasion, ragam yakapolayanan naik patu paun ni huriam, tarlubi di bagasan nasa mingguon, tarlubi mai Tuhan sermon BPH, sermon lansia, sermon parhaladu, partanyanga pangujungi partanyang remaja naposo, persiapan Natal, pembubara panitia pesta, persiapan rapat huria, dohot komisi kasih, na naik patu paun ni huriam di bagasa saminggon, asirohap Tuhan, ramoti dongani huria patu pahos salhu nai, pada wakaulau ni sibolis molotung adong nanang manggugay huriam, asanggia sonak suharibo-ribuan, marlas ni roha hami toktong mamuji pasangapoko, hodo tuhapos ni roha nami, hodo pangaluan nami, asiroham lean gogo diakan aposom, asamar gogo huriam, mangulau-lau ni hobar tulomoni roham. Suak songonima Tuhan di minggu nami sadarion, huwa kami tu adopamu, akadongan nami, ruas ni huriam, namar ningok dia ka ulang tahun nasida, ulang tahun hatutubu, ulang tahun pardonga sari peon, taka suboto kami Tuhan, tu pasu-pasu buat kau umur naga jangi, alani Tuhan mangalopi tanga kami di bagasat tikion, maka muliate ho pasu-pasum na pinasahamu, dia kamanami nanami namar ningok dia ka ulang tahun nasida, jala mangido tu adopamu, lantabaya kapasu-pasu silas niroha, tabay gajangi umur hahipaso dia kanasida, asang dia merhitisian itu halam kita dan nasida sido tolong. Suak songonima Tuhan di minggu nami sadarion, macai torok ruas ni huriam na di bagasa parsahiton, tarlubima Tuhan dia manami, amak silitonga, inak silitonga boru hutagaol, sian weksada na tongon wek pemuliha di tonga-tonga ni bagasna, nang dia manami amang elu batobing we opat na tongon waik pemuliha di tonga-tonga ni bagas nasida, nang di si anggi boru si majuntak sian wek opat na tongon wengok nami di rumah sakit Cipayung, nang dia manami amang tabunan opuni si Jesslyn Doli sian wek 5 na tongon wengok nami di rumah sakit Ciracas, nang dinanami inang Desi Barani boru si Nabela we walu na tongon waik pemuliha di tonga-tonga ni bagasna, nang dia manami amang te si majuntak wek walu na tongon waik pemuliha di tonga-tonga ni bagasna sida, nang di sielkana si Mamora wek 10 na tongon waik pemuliha di tonga-tonga ni bagasna, nang dia manami amang Jesi Topul wek 10 na tongon wengok nami di rumah sakit Harapan Bunda, nang dinanami inang te sirai boru manurung sian wek 10 na tongon wengok nami di rumah sakit Haji Pondok Gede, asirohat Tuhan, di sudea kadongan nami na di bagasa parsahitoni, surdu kotangamu na badian ako pasu-pasui, majama pamatangnya kadongan nami na marsahiti, asanggia marhite tangami tu hasa jalatari parhamalumon nasako itu nasida, masih holo pehami lianom wakagajang umur, lianom wakahamalumor dia kadongan nami, asanggia tu akatikina nengro, rapa mi musemaro lopolo marlas ni rohama mujiho, satokin nai Tuhan, naing mula bemahan madapoto na kabagas nami, asiroham, dongani ramoti hami dia kapardalanan nami,
pada wakabata pada parmaran palas rohanami ano Tuhan boy pajupang dohotakan awawolongi hami di bagas nami bi nang di tonga-tonga di bagas nami dongani ramoti pasu-pasu hami saluhuna tuktuhi toktong roha doho pikiran nami asa saya masih hol hami roh marpungu marsaur di joromon jalo matuhan elehelek pangiduan namion mar hite-hite guarnya anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Dina marede hita bukwede onom ratus sia pulusada laos tapapungu ma pelean na paduahon. Marede mahita.
dehon ayatonom jong mahita. Auliate marohaku ala awinokomi puji oku magoarmu saleleng-leleng nari pasaha matu Yesus saluhuna diriki pasaha matu Yesus saluhuna ngoluki. Ali di bata amanami na di Banua Gijang horo haroroan ni saluhut silele na dengga doho nasau libasa na mauliutus hupasahatami masyana ni lehomi tuhami pelean nami tuho sai jalo may gabe wap na hucus di julum pasu-pasu may jala ramoti asa huparasya kami peleanon pati bulhok karajaum di tonga-tonga ni huriam doho di Portibion buhay marohanami marhite-hite todim asalam tadahami godang sileo mi tuhami asalam girgir hami madok mauliate tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami amin. Ale amanami na di Banua Gijang sai pinarbadia magoarmu sai Roma harajaumu sai sau malomoni roham di Banua Tongao songon na di Banua Gijang leo matuhami sadariok kangoluas siapari sesama dusanami songo panesanami di dosanidongan na mardosa tuhami una kami togiho tu pangujunan palua mahamisian pangago pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho di sodako Tuhan debata mabuhina tuho jala si marohana midaho di dopako Tuhan debata mabuhina tuho jala di pasaor homadamena tutod di munabi. Shalom, horas marita saluna.